Musdalifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dimas Setiawan, NPM saya 0211 22492, kelas 3M, Fakultas Ekonomi dan Bisnis, dan prodi saya Manajemen. Perkenalkan, nama saya Dimas Setiawan, umur saya 20 tahun, tanggal lahir saya 11 Januari 2004, dan rumah saya yaitu ada di Kabupaten Bogor, Desa Tarikolot, Perumahan Puri Lavender, Blok S018. Baik, di sini saya akan menjelaskan apa yang menjadi kekuatan dan kelebihan saya, yaitu saya mampu berkomunikasi dengan baik dan saya mampu bekerja sama dengan tim, mempunyai beberapa pengalaman yang sesuai di bidang saya. Saya memiliki beberapa kelemahan, yaitu saya orangnya sedikit pelupa dan saya orangnya sangat egois, tidak mau mengakui kekalahan dalam bidang apapun itu, seperti permainan dan yang lain-lain. Pandangan saya terhadap diri saya, di 5 tahun ke depan saya akan menjadi pengusaha yang sukses dan memiliki aset-aset penting di masa depan. Saya tidak berharap banyak, saya berharap gaji saya yang diberi perusahaan kepada saya sesuai dengan kinerja saya dan apa yang saya hasilkan kepada perusahaan tersebut. Seperti yang saya tahu, alasan saya ingin masuk ke perusahaan ini karena perusahaan ini memiliki rekam jejak yang sangat baik dan sesuai dengan bidang saya, sehingga membuat saya yakin untuk masuk di perusahaan ini. Karena saya yakin saya memiliki keahlian yang lebih dibandingkan kandidat yang lainnya. Saya bersedia untuk bekerja lembur jika perusahaan memerlukan hal tersebut. Jika saya diterima di perusahaan ini, saya hanya ingin bertanya kapan saya akan dipanggil kembali ke perusahaan ini untuk mendatangani kontrak tersebut. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.